Naimbag nga oras tayo amin kakabsat, sa dinuman ti ay ayan tayo, kat sapay ko tamang nga ganyo, winumabuya yu dayto nga video. Ti purpose na dayto nga video, kat kayat kumanmat nga i-testify, no kas ano nga nadanon ko dayto nga nabayadan ti YouTube channel ko. Gapo kadagiti contribution yo, umuna dagiti saan nga nagduwa-duwa nga nangibingay iti testimony da. Kat maikadwa, kinyayo aming nga subscribers kan viewers. Kat salamat unay, tahan tayo nga nadanon daytoy na awan kayo. Kat dagiti man iti lima nga topiko tayo diti nga video. Umuna, kaano ak nga nangrugi iti YouTube channel ko. Maikadwa, mano nga bulan sa ak na bayadan. Maikatlo, kasano nga agbayad kan mano ti bayad iti YouTube. Maikaupat, pakausaran na dayti nga kwarta, kaya't yung siguro nga maamuan karkaro ta nag-contribute kayo mat dito sa angkulaang nga bukod nga anya naga na effort dayto ay ngam amin tayo kan maikalima dumawat ak iti suportayo kakabsat kat intayo man kitaan iti detalyena. Agsubli tayo iti question number 1. Kaano ak nga nangrugi iti YouTube channel ko? Nagrugi ak iti August 2021. Dahil ito exact time nga nagrugyak kat talagamat nga into gawak. Nag-research siya, excited ak idimot nga maadaan iti YouTube channel. Anya nga ta ikasta na ito, karkaro nga ito madamdamag ko dagiji kung kunada nga. Nagdadakkel ti kwartada nga pampanunuto kat ipadas ko man. So, umuna nga nang suporta kinyak at pamilyak. Nya, iso dati number 1 nga nang support kinyak. Santo dagiti close friends ko, dagiti relatives ko, kan dagiti daddo mga kakabsat iti church. Dito yak nga medyo naupay ta dagiti as-asa nga sumuporta kinyak kan agrespondi ko maket handa nga nagresponse nga binaybay aklat ta. Nag-message yak met kadagiti tattao nga amok nga sumuporta kinyak handa nga nag-reply kat haanak nga naupay intuloy ko latat ako na adan to latat ti tiyempo na ta daytoy gamin sakbay nga ma-monetize wino mabayadan ti YouTube channel mo ket masapol ada ti 1,000 subscribers kan 4,000 hours views in the last year. Uri no ada mo ti 1,000 subscribers mo nahang ka naka-qualify iti 4,000 views kurang lata. Uri mo ada ti 10,000 views mo or 5,000 no awan pa lang ti 1,000 subscribers mo kat awan lata. Iso nga masapol hand in hand dagitoy. Ada dagiti tiyempo nga halos agpakaasi ak ngay nga ag-subscribe da dagiti dumang awan kat hangko amo ngumat nga to ti subscribers ko tatakot di jala unay ti pagyamanak kat haan nga umanay daytoy nga nang upay kinyak intuloy ko latta ya dito nga kayat ko nga gundaway nga advicean dagiti adda ti desire na nga mangrugi iti YouTube channel da wenno madamang ada ti YouTube channel da ngam kaslang nga nabayag nga umusa di subscribers hantay nga maupupay karkaro no mayat di content tayo mayat intention tayo kat nayunan tayo iti kararag kadi ipadas yu kat mabindisyonan ti trabaho ti imima tayo ya so dito kumat nga nakita nga mabalin gayam nga talaga siyak nagapuak mo't nga talaga iti banbantay ti dimakelak nagawawitak ti kayabang idi anyamot nga ti pagkaamok dito YouTube channel nga dito ko laang nga naamuan kat mabalin gayam nga talaga nga aramiden no adda ti desire sabayan iti karharag awang nga talaga ti imposible. Number 2, mano abulan sa ak nabayadan. Nabayadan aklaan kakabsat iti February 23, 2023 katno laeng. Isungay nga imabutak iti 6 months sa ak nabayadan manipod iti August 2022 nga na-approve na to monetize. So 6 months. Ngam di 1,000 subscribers kan 4,000 views kat na-meet ko dayto nga criteria kalpasan iti may nga tawen. So kayat na nga sa awan, nag-open ak ti YouTube channel ko iti August 2021 na-approvean to monetize iti August 2022.
And then February 2023, after 6 months from August 2022, kat naalak na iti umuna nga bayad. So daytoy duration wenno length iti panagbayad kat depende kakabsat gamin iti YouTube channel tayo baka kinyayo kat ad-ado ti subscribers yu, ad-ado ti viewers yu, mabibiit. Ta kasti gamin salang agbayad ti YouTube kinyam no mamit mo DJ threshold nga 100 Canadian dollars ditoy. Ija US kat 100 US ngam that is international sa. So depende no kas ano ti conversion na kinyayo no ija 100 kat no nakaabot kayo ti 4,000 pesos bayadan da kayo. Dahito kat every 21st of the month dang bayad kinyayo. So no kas pangarigan kat 3 months yu lang wino mo 1 month yu lang nga naabot DJ threshold nga $100 bayadan da kayon. Hang kayo nga masapol nga aguray iti 6 months depende. Kat paggapgapuan na ngay dayti kwa ibay-bayad da kanya tayo. Daytoy ti paggapgapuan ti bayad iti YouTube creators kasla kinyak. Kano da kayo na ada YouTube channel yo ti paggapuan ti kwarta nga ibayad da kinyayo kat manipod DJ ads. So dagiti agi karkarga ti advertisement ije videos yo baybayadan da ti YouTube ngam bingay. So kas ano iti bingay ti mapan iti YouTube kat 32% ti mapan kinyada datay nga creators kat 68%. So no kas pangrigan 100 pesos kas pangrigan kat 68 pesos ti mapan kinyayo nga creators, 32 pesos ti mapan iti YouTube. Ada ti share data syempre bagi damot piman da iti YouTube. So kasi kakabsat iti style na kan no mano nga bulan sa ak na bayadan. Kat apan tayo ijay sumaruno nga saludsod. Maikatlo nga saludsod. Kasano nga agbayad kan mano ti bayad iti YouTube. Ada DJ ibagbagada nga AdSense. Nga masapul ag sign up ka ditoy ijay Google. Pati Google kan YouTube kat agmay sa data. So daytoy kat i-verify na ngay ti identity. Numalpas ka nga ag-sign up, dawatan da DJ ID. Siyak diti kat driver's license, so dita siguro Pilipinas, kat mayat ti passport. So ipa-photocopy DJ. And then, i-attach mo ada DJ portion, iji nga kunada nga, i-attach mo iti identity, na anya ti maipakita mong ID. Numalpas DJ, ag-confirm da nga personal identity verified. Numalpas di jay, agipaw itda iti pin. Ada nga iti pin nga itid da nga numbers or letters hang kwa nga malagip nga innem. Tata di jay, kunada kinyam ijay email ijay AdSense nga in 1 day, in 3 months, kunana 90 days, ada ti maawat mo nga pin number. Kat dahi nga pin number, i-type mo dito, iso timang verify ko na no legit ka nga YouTube channel, legit ka nga tao, legit ipang kitaan da. So, hamot nga bimayag kinyak, mabuti 2 weeks. Kat ada, naalak di envelope, ada ti pin number, tata, i-type mo di jay. Into no ma-type mo di jay ngay kat confirm ko na verify da. Kalpasan naman ng di jay, pin number, masapul damanan iti bank account number mo. Tapno, adda ti pangidepositoan da ije maalam to nga bayad. Karkaro no dandanin ngay nga maabot mo di $100 nga threshold limit. Tata, ti ikastada, adda di boxes manen nga fill up manen ije AdSense nga, dahito ti account number ko, iso ti ikargam. Adda di damagandan no anya ti kayat mo. Nga ikastada nga agbayad, bank account, direct deposit, iji account mo, wino cheque. Kuna na, kati pinili kinyak nga direct deposit, tano cheque gamin kakabsat, mabayag ti proseso na, mabalin nga mapukaw, iji mail, dito ikat, medyo, ti mapukpukaw nga surat. So nga tapno mabibiit kat na pinpintas di bank account number. So idinalpas ko nga into di bank account number, kat adaman ng ti email da kinyak nga kuna na, in 3 business days, 1 to 3 business days,
Dati i-deposito mo iti account mo from 1 cent to 35 cents. Kunada. Lumalpas di jay, no naalam di jay, naalak kinyak iti 2 days in deposit dakot. Agsubli ka manen iti AdSense nga nag-sign upam, i-type mo manen, no mano tinaawat mo, no maala da, makita da di jay amount kat agtali iti jay in deposit da, good to go ka manen, iti next step. Nya? Kat kasi ti kastada nga mang verify no awan ti problema di account number mo no hamo nga naala di in deposit dakat ada ti problema ya so masapul sukatan no laki di sigurado tayo iti bank account tayo ket mayat sumaruno di tax information isudagamin masapul agbayad ti YouTube iti US government iti tax iso ano man ti kinitam hamo nga maala nga kabuuan di adamot basit nga alaan da nga tax. Iso nga di bayad ko kat inikat da iti tax. Neto laang ng ti indeposito da ijay account ko. So, mano iti ibayad da kinyam. Iti may isang curious ak idi. Kasano, kan mano ti bayad. Tata, no kita ak iti views ko. Kat apan ngay nga iti 48 hours ti viewers ko kat apan na nga to dayta 1,800 bumaba idi basit pa lang ti videos ko kat 600 tatakat hamot nga bumaba iti 1,000 so depende no da kayo nga viewers kat hanyo nga i-skip iti ads nga dagos wenno lipasan niyo kat itata base ijay last nga check ko tatangay kat 40 pesos kada 1,000 viewers DJ ti kasang rumrumor nga bayad tatada iti YouTube channel ko. $1.50 or 75 cents. Hangko pa naabot ti 80 pesos kada 1,000 views. Kasi iti range na iso ano basbasit ti viewers mo, basbasit iti bayad mo iti per 1,000 views. Ngam tatagarod kinyak nga ikat umabot nga 40 to 50 pesos per 1,000 views. So, agdependar da iti kakabsat. Iti viewers yo, no handa nga i-skip una iti ads. Tati ads gamin, ada di dyan nabuyak nga, once nga abutan na, iti 12 seconds sa, dagi dyan aatidog nga ads, katamo nga in-skip medyo, agrug-ijayan nga mabayadan. Ya, kasi iti ikastana. So, dahito di dyan, makasungbat iti number 3 nga question tayo. Question number 4. Dahiti launay. Pakausaran na dahiti nga kwarta. Dahiti kwarta kat awan kakabsat no alaak ti bingay ko dito ikat pasit mat. No dakkel ko makat bumingayak mat para iti bagik. DJ banog ko, time ko, wino di kong kunada nga talent fee. Gambasit mat. Okay. So papanan na dahiti nga kwarta. Dahito nga YouTube channel kakabsat kat inkarkararag kumot daytoy. Kat gapugarod saan ko lang nga nagbanugan daytoy. Naadaan dayto nga YouTube channel. Gapu ka dagiti contribution. Dagiti nagibingay iti testimony da nga handa nga nagduwa-duwa piman. Talaga nga idi tineksak isuda kat dagos nga inaramid da. Kan dagiti nag-subscribe kan patuloy nga viewers tayo manumot nga tao no bilbilang daytoy testimonies kat imabot sa ti 20 nya so daytoy kakabsat no bingay-bingayan tayo kinyayo kat manulaang mo ti pagbalinan na basit baka walaang hampay nga makagatang iti asukar wenno mabalin siguro kadagiti adu ti viewers na isungay nga panpanunutok kan inkarkararag ko nga daytoy nga kinita daytoy umuna nga hanmot unay nga dakkel nga imbayad da dito YouTube channel gapu amin kadagiti contribution tayo ket palubusan nyo kakabsat nga nag-subscribe viewers nang runa dagiti nag-testimony palubusan nyo nga daytoy nga kwarta ket maka mangted iti bendisyon. So daytoy ket
adati kinatungtong ko ijay Pilipinas nga daytoy nga gatad nga basit nga gatad kat ti pangitdan tayo puunan tayo kat may nga church ijay Pilipinas tapno adu ti ag benefit tano gamin sa gaysa kat baka makangeg tayo ti kung komporme nga hanga dijay ti kuan tayo panunutan tayo. So ti kinita na gamin daytoy kat $107 plus laeng. Iti 6 months. Dahito iti kinita na iti 6 months dahito nga YouTube channel. Tata, inala iti YouTube iti $3 plus para iti tax. Awampi man mabalinta masapul abayad damot iti tax iti US government. So tinabati lang in tadakinyak imbayad dakinyak ngay kat $104 something. No, i-convert mo dahito iti piso, kat 4,300 pesos laeng. So, malamang ako na tayo nga nagbasit mo't gayam, when nagbasit dito rugrugi. Hanga di gatat ti pangikitaan tayo. Ti pangikitaan tayo ngay kat di ngay, anya na ganan. Kitan tayo dito nga kaslang nga testimony, kitaan tayo dito nga opportunity. Tapno iti kasta no nya ikasta tayo nga makatulong nga daytoy nga gatad ket dumakkel nga patuloy nga isuporta tayo iti church ijay Pilipinas. So siguro agkita tayo iti talaga nga sulsulinak siguro wenno depende no ay nati pangidalanan ti Apo Dios ngem daytoy nga kwarta ket awan ti bagik ditoy awan ti alaak ditoy tabasit. Adu mo ti oras nga ing Google ko ditoy editing nagrigat no makita yo dagiti videos agbasapul ag research ka. Agyaman tayo ti Apo ada daytoy nga naitid uray no basit hantay nga agriri agyaman tayo ket padakkelan ni Apo Dios tupay babaan manen iti support tayo nga isu daytoy topic tayo ditoy number 5. Number 5 apan tayo iti number 5 kat kuna natin number 5 dumawa ta iti support tayo. Umuna, kahit kung agyaman kadagiti nang ibingay iti testimony da, na awan ti testimonies yu kat awan ti nang rugyan da iti nga channel. Maikadwa, kat dagiti nag-subscribe, kan patuloy nga ag-subscribe nga makabuya kadagiti nga videos kan dagiti viewers. Kasano yung nga masuportaran da iti nga YouTube channel, tapno mas dumakkel pay, ti maitulong tayo iti Pilipinas. Mabaling ako na tayo nga apay no ije church mimot ngay kakabsat to be honest kaadwan nga nag-testify dito kat nagapu iti may nga church niya iti PCMI wenno Peace Covenant Church piman kat dayto iti umuna dayto nga siguro nga church nga suportaran tayo kat no ipadubos ti Apo nga dumakdakkel to pay ti kita na daytoy adan tumat ti daddo mga church nya. So, umuna, dawatak kadagiti viewers nga saan pay nga nag-subscribe, ag-subscribe tayo. Babaan kami nga iti panag-subscribe yo, ti benefit na daytoy kinyayo, kat no adda ti baro nga videos, testimonies, mabuya yo, hanyo nga mamis. Kat dagito nga testimonies kat makaitad iti anya naga na dumakkelan tayo pagadalan tayo mapapigsa iti pamati tayo. Maikadwa tapno umadu ti viewers tayo kat dawatek kadagiti nag-subscriben kan ongoing viewers tayo i-share tayo kadi dagitoy videos tayo paki-share tayo tapno ngay lumawa iti viewers kat nulaw lumawa iti viewers makatulong da ngay nga especially no handa nga i-skip DJ ads makatulong da nga sumuporta inya babaan DJ ads syempre no umad-adu ti viewers umad-adu iti chance iti ads ngumat nga to iti bayad na kasjay. Maikatlo, kan importante launay, kat dawatek nga
buyaan tayo, unadenggan tayo dagito ngay nga videos. Kat no agbuy-buya tayo, dawatok ngay nga hanyo nga skip DJ ads. Especially, kada gijay tattao nga libre ti wifi da, ijay work. Wano ay nati connection da nga libre ti wifi kat adaan kayo ti gundaway nga agdengag no lakit di ababa DJ ababa DJ ads wano patalastas na dahito umabot ti 1 minute 5 seconds 30 seconds kat dawatak nga hanyo nga skip ti ads no libre iti wifi yu ta dakkel ti tulong na dahito nga mang pangato iti revenue na dahito nga YouTube channel kat ti goal tayo mat ditoy anyaman nga income na anyaman nga bayad na dahito nga YouTube channel kat i-donate tayo iti church ijay Pilipinas. Isu ti goal tayo ditoy. Nya so dawatak nga no lakit di puwera piman dagi gumatgatang iti load. Ngam na adda ti tsansayo no usually gamin ti ads ngay buy-buya akmot lang dagiti kanya kat duwa ti ads. Umuna medyo ababa or at attitude di maikadwa mabaling ababa or atidog no mabalin hanyo nga skip dagi jay lalo di jay kunak no libre iti wifi yuta dakkelay ta nga support tayo. Nya, uray nag-adayo kayo, dahil iti may isang wagas nga makasuporta kayo kung makatulong kayo ti churches. Nya, ijay Pilipinas. Maikapat, katdawatak dagiti matigtignay nga mangbuya dito nga YouTube channel dagiti testimonies yo. Haan tayo nga ibain kakabsat iti testimony. Adagamin siguro ti upat wino talo nga imatras hangko amon anya rasunda mabainda wino madida wino adakinyada di jayan ngam tahamot nga pinilit. Daytoy gamin testimony kat padas daytoy iti biag nga pinagbaligyan tayo gapu iti tulong iti Apo. Kat hanga kayat ni Apo Diyos daytoy nga maidulin. Adda dagiti tattao nga handa nga mabaulan ti agkasaba ngam nababaan iti testimony da ket makapabilag da ti daddu mga tao. Adamot iti biblical mot da iti Revelations chapter 12 verse 11. Basahin niyo DJ kakabsat. Naanya ti kunana ijay. By the words of our testimonies kunana we have overcome. May sagamin hangkagamin nga testimony no hampay nga napasamak. Isu nga kunada nga testimony tanalpasan na pagbaligyam ket dayta nga padas mo hamo nga idulin. Ibingay tayo ti pada tayo nga tattao. Isu nga double purpose daytoy makapabilag tayo babaan iti testimony tayo makaited tayo iti adal at the same time habang ibingbingay tayo iti testimony tayo ket anya na ganan habang adu ti agbuy-buya ket adda iti sumrak nga bayad. So baka ibaga tayo ni apa ipapabayad tayo ti sasao ti Apo wino testimony. Baka kung kuna tayo ditaket yan tangay napalubusan mo daytoy addadtuyen nga mabaybayadan. So let's make the most of it pati goal tayo mo ket makatulong. Han tayo nga ibulsa. Ti goal tayo, intention tayo, motibo tayo ket mayat para makatulong. So kadagi jay interested nga gibing iti testimony da, mabaling i-send you through email, ijay share your testimony 21@gmail.com. Weno i-record you iti audio ijay messenger. Weno inuton yung i-type ket i-send you kinyak ijay messenger. Mabaling nga ag-comment kayo to ijay comment section. Iti baba na dito nga video no kas ano ket ag-communicate tayon to. Okay? So, dito kakabsat ti pagpatingga kat no adda saludsud tayo panggap ti detalye no kas ano ag-open ti YouTube, kas anong agpatuloy no maupupay tayo kat ijala ta comment section amin kakabsat inya. Kat again, salamat kadagiti nag-testimony, salamat kadagiti subscribers, kadagiti viewers, kan kadagiti ag-subscribe pay. Dawatak manen kakabsat ti support tayo, paki-share yu daytoy. No adalakit diti libre nga wifi yu hanyo nga i-skip DJ ads. Nya tapno isupay nga makatulong iti ngumatuan na daytoy nagrugyan tayo nga basit nga bayad. Kat salamat manan ni Apo Diyos ti mang bendisyon kinyayo amin.